Ӕмӕ ма медицинон темӕйыл иу хабар. Хӕххон хъӕуты цӕрджытӕ бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй йафынц, уый алчидӕр дӕр зоны. Ахӕстӕн сӕм ис Мызуры цӕрджыты дӕр. Амбулатори сӕм фӕзынд 1954 азы. Уӕдӕй абонмӕ дзы ницы аивта. Заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Адӕм цы фӕуыдзыстӕм, зӕгъгӕ, рынчын кӕнын дӕр нал уӕндынц. Фӕдисы цӕуын сӕ бахъӕуы Алагирмӕ. Куыд ӕмӕ цы хуызы бахӕццӕ вӕййынц уыцы хъаймӕты тыххӕй базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй. Фыццаг бакастӕй адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсдзӕн ӕмӕ ацы бӕстыхай ӕдзӕрӕг у. Хъуыддагӕй та у рентгенгӕнӕн агъуыст, йӕ фарсмӕ флюорографион кусӕнуат. Санитарон домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уый дӕр ахӕм. Къулты сӕрстытӕ згъӕлынц пъол хуынчъытимӕ, Медицинон кусӕнгӕрзтӕ сызгӕ сты. Кучиты Аллӕ ӕдзӕллаг уавӕрты кусы 14 азы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уал азмӕ иу хатт дӕр нӕ уыд. Кӕд нӕ исчи бацалцӕг кӕна, уӕд хорз, кӕннод дӕр цас нӕ бон у, уыйбӕрц быхсдзыстӕм. Быхсӕм абонмӕ та. Нӕ кусӕн рӕстӕг бирӕ нӕу, фӕлӕ нӕм адӕм бирӕ фӕцӕуы. Флюрӕ дӕр ма фӕкӕнӕм, стӕй снимоктӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм хорз адӕмыл, кӕд нын ремонт скӕниккой. Кӕнын нӕ нӕ хъӕуы, однозначно, тыххӕй ма адӕм сфолдзысты. Мызуры поликлиникӕ байгом 1954 азы. Дохтырты ххуысмӕ ӕрбацӕуынц Алагиры районы алы къуымтӕй. Бызыхъӕуӕй райдайы ӕмӕ суанг Ручъы тъанелы онг. Уынал, Бурон, Зынцъар ӕмӕ Зӕрӕмӕг. Ӕдӕппӕтӕй дохтырты лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц 6000 адӕймаджы. Адӕм сӕ хъаст бахастой районы хицауадмӕ. Алагиры администрацийы фӕнысан кодтой, ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Бӕстыхайы дыууӕ уӕладзыджы сцалцӕг кодтой амалджынты ӕххуысӕй, фӕлӕ фыццаг уӕладзыгӕн ӕхца не сфаг. Цӕрджытӕ уӕддӕр сӕ зӕрдӕ дарынц, поликлиникӕйы сӕм ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕй сараздзысты. Кӕцыдӕр хай скодтой ремонт, иннӕ хай та ныууагътой, мӕнӕ флюорография кӕм фӕкӕнӕм, уый. Ӕмӕ нӕ фӕнды, Мызуры цӕрджыты бирӕты фӕнды, цӕмӕй нын сцалцӕг кӕной ацы агъуыст. Бӕстыхайы уавӕрмӕ ӕркастысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сӕхи цӕстӕй федтой, дохтыртӕ цы ӕдзӕллаг уавӕрты кусынц, уый. Зӕрдӕ бавӕрдтой, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ сын кӕй баххуыс кӕндзысты. Ӕнӕниздзинады министрадмӕ басиддзыстӕм, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр кӕсой ӕмӕ йӕ саразой. Стӕй ма дзы цыдӕр хӕйттӕ ис оборудование, кӕцытӕ нӕ фаг кӕны, стӕй се ппӕт специалисттӕ не сты, чи хъӕуы ацы рынчындон, уый ӕмӕ ууыл дӕр бакусдзыстӕм, цӕмӕй сӕ тагъд рӕстӕджы оборудование дӕр фӕкӕсой, стӕй цавӕр специалисттӕ хъӕуы, уыдон дӕр радыгай куыд цӕуой. Бӕстыхайы ис ӕндӕр зӕрдӕхсаинаг фарстатӕ дӕр. Поликлиникӕйы медицинон кусӕнгарзы уындӕй зӕрдӕ риссы. Нӕ фаг кӕны дӕсны специалисттӕ, нӕй дзы гинеколог. Сылгоймӕгты Алагирмӕ цӕуын бахъӕуы, уый та у тӕссаг. Ӕрӕджы иу сылгоймаг фӕндагыл йе нхъӕлцаудзинадӕй схицӕн. УЗИ кӕныны дохтыр дӕр Мызуры нӕй. Къуыри сӕм иу хатт ӕрбацӕуы Алагирӕй. Сывӕллӕтты дохтыр та къуыри ӕртӕ хатты. Цӕрджыты уый тыхсын кӕны. Фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕм се ргом раздахой, уый. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.